ang IWF ini SGS saudara Nujamatia tei ang joto na ani khane hamjakma tei sobani kulumung ya pharui ani IWF ti jara central ni tongnai tei division ni tongnai joto na ani khane hamjakma sobani sibaya pharui tini ang khaka ham tei sini GS thamani no tei bisa ang tini media ro ma phaika hingke tini seng kok sathai kelaigo sini SGS je bomiago sini IPF ti শাখা সংগঠন IWF tini GS tini je miago tipramo thago joining roimani jagago kok samani no tini ani SGS ngoi ani sak ang tini basaima phaika tini bo sagai kelang thangkha je sara tripurani IWF tiro bekhabaijak tei central ni bade division jara division tongnai IWF tini jara tongnai ro borok bahai bekhabaijak tei je jagao thangani tongmani gari guramaya tei kahake mo thang phai umaya ni bangai kesabai tongo hai samani no tei tini ang saklaiga ni ma phaika tomani himale tini je bo samani ungkha belai ke saya sini bo tini president secretary borok kunusi sini IWF tini thangi thangkho je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto sungtabo buthik tongo tabo butongi tongkho tei division no joto jagao tini ang SGS ngai joto ani IWF ti songno ang communication khaika tei call khaibai mani joto thik tongo e jagao thangbai thangya borong bekhabai ni thangya haini bangai ang tini baidota angi thangkha ang omono kok kirogani bangai kok sagani bangai sung tini bokbangma kok samani jagao je jagao sung ani IWF ti songno ang call khaibai joto no sungmani jagao joto thik tongo je jagao je division asu kebang ma 31 ta division no ang joto communication khaibaika je jagao IPF ti diman tripuralen diman no toigai jati no pyogani hoi sanga soba khaigai khaikhani go IWF tiro tini IPF tino loge rogoi sing tini borongni sakha সংগঠন ngoi soba khlaigani tiar ngoi smai khaigai khaimani jagao ke bulore yakho haini bangai sini SGS tini sini GS tini samani belai ke ok saya haini bangai ani IWF tini torop theke borok belai ke sining jakha belai ke borok jole jakha haini bangai ang tini ani sago wan sogoi nakai ani IWF ti songbai ang kobong jagai ang tini ma phaika tini kobang masini kok sathai tongo joto tini communication khaikhani go tebo borok khabai jakroi ani bangai ang tini bono palta kok san ma phaika kok jogani norokni IWF ni buskango norokni tai tamo samung khaijana rok tong sini samung to kobangma khaijaknai tongo je jagao sung president thangai paikha president ni seat boni khali go sung fill up khaimaya ko bono fill up khailai ne wani bangai sini GS tong ko sung GS ni logo thangnai 9 tari go sung asok laikha koksap laikha apro ni go sung salaiga sini president je thangai paimani jaga oro ni go khali tongmani jaga sung oro fill up ma khaine je fill up khaikhani go je salok manai je jubota bono no sung marnai omo haike joto sini IWF tini joto central committee ni joto division ni borok sai sago tei kesako tei sini je IPF tiro tripuralen demand je khaigai tongmani no borok ni je wan sokhani go kroi haiknai saka omo bo ongui manya je IPF ti 2009 ni simi tripuralen demand no teigai tei jati no kyogani hnoi joto
জাতি দফানো কক যত জাতি দফানি থানি কক সাগै কক পিরৈ সুবাबै তিনি তৈ ফাইমানি জাগাবো তিনি বতংখ উলো বতংনাই bo kuno dino triplan diman keri ngimaya তিনি যে জিএস সামানি বেলা ke bosaya saka tei thangmani bisingo joto sajaya ngai thangai mano haifano oro jagao kaisa family no toigo yaksi soloi samani bela jabiya khani bangai sini briro omo kaisa bo hajaya hingke thangai baidi hajangya sajaya hingke boje jaga thangai mano जों bono romoi naroya omo haike kok samani go जों sajaliya omo haike tini gobang ma ani IWF tini divisioni tini president secretary ngai omo belai ke saya engka madam no omo no tini omo kok tung marnai omo haike ani da ani thani pressure khaijaka thani bangai ang tini press meet ma khaika ba kok tung roga ni manai ka omo kono dino family matter ba family omo party ya omo joto IPF ti borok ni je party decision by no omo song candidate je tini madam gitano candidate rogo boni upojukto ni bangai oro jaga go boni family go je boni background no yaksi sului samani silui sagai bo tini thangmani bo belai khesaya hambai